Petugas pemutakhiran data pemilihan kembali di rapid test virus corona di kantor KPU Banjarmasin, Jalan Perdagangan, Banjarmasin Utara, malam Rabu 14 Juli 2020. Namun pada pelaksanaan hari pertama, pelaksanaannya molor dari jadwal wan menunggu alat uji. Petugas pemutakhiran data pemilih atau PPDP kembali di rapid test virus corona di kantor KPU Banjarmasin, Jalan Perdagangan, Banjarmasin Utara, malam Rabu 14 Juli 2020. Namun pada pelaksanaan hari pertama, pelaksanaannya molor dari jadwal wan menunggu alat uji, sehingga ratusan petugas pemutakhiran data pemilih untuk mengawal tahapan pemutakhiran data pemilih nang akan digelar serentak sejak 18 Juli 2020 ini menumpuk di halaman Sekretariat KPU Banjarmasin. Akhirnya protokol kesehatan virus corona untuk saling menjaga jarak kada bisa dihindari. Komisioner KPU Banjarmasin Taufiqurrahman wayah takuni Prima TV memadahkan, bila pelaksanaan rapid test ini seharusnya dilakukan pada tengah hari, lantaran menunggu alatnya nang dipesan matan luar kota, maulah pelaksanaan baru bisa dimulai dari kamarian hari. Jika ada petugas setelah dilakukan rapid test ternyata reaktif, maka akan diganti dengan petugas nang baru. Nah, kenapa kita melaksanakan rapid? Karena Kota Banjarmasin sampai saat ini untuk kasus COVID-nya kan semakin meningkat, sehingga kita melaksanakan rapid test ini untuk memastikan bahwa petugas kita, petugas pemutakhiran data pemilih atau PPDP, nanti pada saat mencoklit ke masyarakat, ke rumah-rumah, itu sudah kita pastikan bebas dari, apa, virus corona. Pak, selain di rapid, apa yang dilengkapi nantinya ke mereka ini? Pertama, setelah kita merapid nanti dan seandainya ada yang reaktif, itu nanti akan kita ganti. Jadi PPS nanti akan mengusulkan lagi pengganti untuk PPDP yang reaktif. Kemudian akan kita rapid kembali sampai dia tidak, non reaktif. Nah, kemudian nanti untuk bekerja mereka akan kita lengkapi dengan APD. Jadi APD yang sudah kita siapkan dan besok dibagikan nanti ke kecamatan, kemudian nanti didistribusikan ke PPS dan kepada PPDP-nya masing-masing, yaitu masker, kemudian face shield, kemudian sarung tangan, dan hand sanitizer. Sementara itu, salah seorang petugas coklit Basirih Selatan, M. Hasan, mengaku kada merasa khawatir bila dilakukan rapid test karena sesuai dengan aturan. M. Hasan pun membantah bila kedatangannya terlambat, tapi sudah mendapat habar dari grup WA bila pelaksanaan rapid test molor dari waktu nang ditentukan. Ya, terlambatnya sih agak pendataan di bawah tadi aja kan nggak teratur gitu loh. Jadi apa istilahnya tuh, apa, nggak disesuaikan dengan antar kelurahannya. Jadi kan campur-campur, jadi manusianya kan numpuk kan di bawah tadi tuh. Itu aja. Jadi sempat numpuk juga tadi, Pak? Nah. Ada pemberitahuan kah pas tertunda? Ada. Asal muasal kan rencananya jam 7, jam 17.20. Kemarin ada perubahan lagi jadi jam 19.20 untuk kelurahan, untuk Kecamatan Banjar Barat. Dalam kegiatan ini ada 1.199 orang petugas PPDP nang dilakukan rapid test hingga Rabu 15 Juli 2020. Sesuai aturan KPU RI, petugas lapangan ini diwajibkan menjalani rapid test virus corona sebelum turun ke lapangan melakukan pencocokan wan penelitian data pemilih nang mulai berlaku pada tanggal 18 Juli 2020.